Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa la sa'ban illa ma ja'altahu sa'ba, wa anta taj'alul hasna idza syi'ta sahla. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukurulillah, Bapak Ibu para jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Materi pengajian kita pada kesempatan ini adalah terkait dengan bulan Rajab. Ya. Kalau biasanya kita bicara tentang fikih, khusus untuk malam ini kita akan membahas, mengupas kembali terkait dengan apa sebenarnya substansi daripada bulan Rajab itu. Ya. Nah, kitab yang kita baca adalah kitabnya guru kita Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali. Judulnya adalah Lataiful Ma'arif. Ya. Seperti yang disebutkan di dalam kitab ini, bahwa di dalam Al-Quran itu oleh Allah sendiri dijelaskan dalam setahun terdapat 12 bulan. Seperti yang disebutkan di dalam surat Taubah ayat yang ke-36. Ya. Inna iddatash syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ila akhirih. Jadi, ternyata memang dalam setahun itu Allah sendiri yang menetapkan jumlah bulan. Jadi, bukan hasil penelitiannya manusia, bukan penetapannya orang, tapi memang Puang Allah Ta'ala pannessai makkeda ilalenna tassitaungnge tasseppulo dua uleng jumlahna. Ya. Lalu kemudian Allah mengatakan, "Minha arba'atun hurum." Di antara 12 bulan itu terdapat empat bulan haram. Ya. Nah, ini empat bulan haram ini di dalam salah satu hadis yang disebutkan, ya, dan ini hadisnya diriwayatkan di dalam Sahihul Bukhari, ya. Kata guru kita, "Wa qad fassarahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadithi wa dzakara annaha tsalasatun mutawaliyat, Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram wa wahidun fardun wa huwa syahru Rajab." Wa hadza qad yustadallu bihi man yaqul. Lalu kemudian, "Awwaluhunna Rajabun," ila akhirih. Jadi, yero 12 uleng, napuada Puang Allah Ta'ala makkeda, ada empat bulan haram yang menafsirkan, yang menjelaskan, yang menetapkan empat bulan haram itu bukan ulama, tapi Nabitta sendiri sallallahu alaihi wasallam. Ya. Teganaro yang dimaksud? Yang pertama Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Ini disebut dengan salasa mutawaliyat. Bettuanna tellu sitampe-tampe. Ya, tellu mattinroseng. Tellu berturut-turut. Nah, lalu kemudian makkeda Nabitta, "Wa wahidun fardun." Ceddi bettuanna berpisah dari yang tiga itu. Iyanaritu uleng Rajab, baina Zulqa'dah wa Sya'ban. Ya, baina Zulqa'dah wa Sya'ban, ya. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Ya, bainal Jumada, tania, bukan baina, ya, bainal Jumada wa Sya'ban. Ya, antara bulan Jumadil Akhir dengan bulan Sya'ban, iyanaritu bulan Rajab. Ya. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, kenapa bulan Rajab itu digolongkan sebagai bulan haram? Apa artinya bulan haram? Ya. Kata guru kita di dalam kitab yang kita baca ini, ya, yang dimaksud dengan Rajab itu secara kebahasaan adalah sesuatu yang dimuliakan. Ya. Jadi makkeda gurutta kue, "Summiya Rajabun Rajaban li'annahu kana yurajjamu, yurajjabu, ay yu'azzamu." Ritella uleng Rajab nasaba uleng ipakaraja. Jadi bettuanna Rajab berarti anu ipakaraja, itu secara kebahasaan. Ya. Wal mufaddalu, ya, yang dimuliakan. Ya. Iyaro bettuanna Rajab secara kebahasaan. Biasa engka tau asenna Abdul Rajab. Ya. Berarti kan iyaro Rajab tania asenna Puang Allah Ta'ala. Kan mestinya kan Abdullah, Abdul Muttalib, Abdul siapa? Abdul Rahman, Abdul Rahim, dan nama-nama Asmaul Husnanya Allah. Tapi iye di ku kampotta engka ritella Abdul Rajab. Padahal iyaro Rajab laisa min asma'illahil husna. Tania asenna Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau secara harfiah, ya, nama ini sebenarnya kurang tepat. Nasaba ko makkedaki Abdun, atanna. Ya. Makkeda Abdullah berarti atanna Puang Allah Ta'ala. Ko Abdul Rajab, atanna la Rajab. Kan ndak kena. Ya. Kecuali ko makkedaki ata ye ipakarajae. Ya. Tapi dena makkeda te Abdul Rajab, tapi makkeda Abdun, ya, Rajabun, gitu. Ya, sifat mausuf. Ya, jadi memang agak keliru dari sisi kebahasaan. Ya. Nah, guru kita juga mengatakan di sini, kenapa disebut bulan Rajab atau bulan haram? Ya, kata guru kita di sini, "Innama summiyat huruman litahrimil qitali fihi." Ya. Ritellai uleng haram nasaba diharamkan di dalam bulan-bulan yang haram ini, termasuk bulan Rajab, melakukan peperangan. Yaccangi tauwe mammusu. Ya. Wa kana dzalika ma'rufan fil jahiliyah. Ya. Dan itu sejak dulu memang sudah dikenal. Ya, pada masa jahiliyah mopa marissengeng ri masyarakat, terutama di masyarakat Makkah itu, makkeda narekko uleng Rajab i, de nawedding mammusu tauwe. Ya, karena itu sudah masyhur. Wa qila innahu kana fi ahdi Ibrahim alaihi salam. Ya, ada juga yang mengatakan, jangankan pada masa jahiliyah, bulan haram itu memang sudah dikenal sejak masa Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi engka pendapat narampe anre gurutta ya Ibnu Rajab koe makkeda, iyaro yasengnge uleng haram, uleng malebbi, dena makkeda sejak masa jahiliyah sudah dikenal, tapi jauh sebelumnya malah. Ya. Pada masa Nabi Ibrahim malah itu dikenal memang mi ada yang disebut dengan bulan haram, di mana itu sangat dimuliakan. Termasuk karena saking dimuliakannya, dena wedding melakukan pertumpahan darah, termasuk dalam hal ini adalah terjadi peperangan. Ya. Ada juga mengatakan, "Inna sababa tahrimi hadhil ashhuril arba'ati bainal arabi li ajli tamakkuni minal hajji wal umrah." Ya, engka to puadai makkeda, iyehe ulengngehe ritellai uleng haram, termasuk denda Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Ya, itu masyhur di kalangan orang Arab. Tujuannya adalah agar orang-orang itu bisa secara leluasa melaksanakan ibadah haji dan umrah. Ya, kan ko Zulkaidah uleng haji memeng ni. Maka ilalenna Qurangnge, "Al-hajju ashhurun ma'lumat." Ya. Sebenarnya uleng Syawal, ya, cappa-cappana yarega pammulanna Zulkaidah, mega na menre haji, puncakna matu ko Zulhijjah kan. Ya, sehingga ulama itu kan ada yang, apa istilahnya, yang mengatakan bahwa bulan Zulhijjah itu sepenuhnya adalah bulan haji. Narapi cappu Zulhijjah tama Muharram, nappa cappu yasengnge uleng haji. Tapi engka to makkeda di selama prosesnya itu haji selesai sampai 10 Zulhijjah, taniana uleng haji yero 11, 12, 13. Ada juga pendapat yang begitu. Tapi pada intinya, inilah bulan sejak dulu dipakai sebagai waktu untuk melaksanakan ibadah. Apakah ibadah haji atau ibadah umrah? Termasuk bulan Rajab. Baru uleng Rajab, uleng aga senna, uleng umrah. Jadi sebenarnya ko meloki berpatokan pada penjelasan ini, maserro malebbi ko misalnya menreki umrah itu bertepatan pada bulan Rajab. Ya, termasuk juga sebenarnya bulan Ramadan. Ya, karena ada juga mengatakan orang yang umrah pada bulan Ramadan itu pahalanya disamakan dengan pahala haji. Ko uleng Ramalang. Ya. Ya. Magi na iyaro uleng Rajab dianggap sebagai bulan maserro malebbi, terutama juga tadi terkait dengan pelaksanaan ibadah umrah. Nasaba makkeda gurutta kuhe, lil i'timari fihi fi wastis sanati. Faya'tamiru fihi man kana qariban min Makkata. Jadi, iyanaro uleng pattengngang ri lalenna tassitaungnge, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Jadi, pattengngang memangngi. Jadi, bettuanna naseng gurutta kue, narekko misalnya umrai nakko pattengngang taungngi, Berarti dena metta matu na menre si laksanakan ibadah haji. Pa ero denre ko purai malleppe tauwe berarti haji si. Ya, makkaro. Lalu kemudian guru kita mengatakan, وذكر بعضهم أن لشهر رجب 14 اسما. Ya. Jadi, ada sebahagian ulama kita menyebutkan bahwa bulan Rajab itu ada sekitar 14 namanya. Wah. Jadi, iyaro naseng uleng Rajab kurang lebih 14 asenna. Ya. Yang pertama, Syahrullah. Ya. Disebut dengan Syahrullah. Bettuanna ulenna Puang Allah Ta'ala. Tentu engka makkutana, magi naritella uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala? Na iyaro Ramadan ulenna matu Puang Allah Ta'ala, Zulkada ulenna matu Puang Allah Ta'ala, degaga uleng sangadinna ulenna maneng Puang Allah Ta'ala. Makkeda panritata, iyaro uleng Rajab ritella ulenna Puang Allah Ta'ala, nasaba pada denre irampengengngi makkeda, nasaba iye ulengnge he uleng kaminang malebbi. Ada beberapa aturan-aturan yang tidak boleh dilanggar. Ya, termasuk narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge. Makkeda denre Puang Allah Ta'ala, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Janganlah kalian menzalimi diri kalian di dalam bulan-bulan haram itu. Ya, Zulkada, Zulhijjah, Muharram, Rajab, pappaseng khusus pole ri Puang Allah Ta'ala, makkeda ko iye eppa ulengnge de nawedding igau bawang aleta. Ya. Bagaimana orang yang menzalimi dirinya? Ya, tentu pemaknaannya luas sekali. Ya. Karena ada seorang sahabat itu bertanya kepada Nabi, ya, bagaimana mencegah kezaliman itu? Ya. Ya. Bagaimana menolong seseorang, ya, supaya mereka itu misalnya tidak melakukan kesalahan? Ya, makkeda Nabitta, ada hadis mengatakan, "Tolonglah saudaramu, bantulah saudaramu yang zalim dan yang dizalimi." Ya. Jadi, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." Itu hadisnya begitu. Bantulah saudaramu, tolonglah saudaramu yang zalim atau yang dizalimi. Jadi, makkeda sahabae, kami sangat mengerti, sangat paham caranya menolong orang-orang yang dizalimi. Pekko tosi naseng carana ibantu orang yang menzalimi. Ya. Nah, jadi makkeda Nabitta, "تمنعه من ظلمه." Caranya menolong orang yang berlaku zalim adalah pekkogi carana kezalimannya itu bisa kita nasihati supaya dena matterru-terru napigau. Nah, iyanaro. Nah, termasuk nih di dalam bulan ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Jangan ada di antara kalian yang menzalimi dirinya di dalam bulan haram, termasuk Zulkada, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab. Nah, selain daripada itu, Bapak Ibu sekalian, iyaro uleng Rajab ritella toi ri Nabitta Rajabun Mudar. Rajabun Mudar. Rajab Mudar. Aga bettuanna Rajabun Mudar? Ini bulan Rajab adalah bulannya kabilah Mudhar. Ka iyaro riolo mega kabilah. Ya, banyak sekali kabilah, termasuk kabilah Mudhar. Dari sekian banyak kabilah, makkeda Nabitta, iyaro uleng Rajab, ulenna kabilah Mudhar. Aga saba'na? Nasaba ternyata dari sekian banyak kabilah, inilah satu-satunya kabilah yang paling menghargai, mengagungkan bulan Rajab. Ya, sampai-sampai ada riwayat mengatakan, itu kabilah Mudhar, setiap tamai uleng Rajab, pasti maggere ontai. Saking nanunna ro, nahargainna, nahormatinna. Setiap masuk bulan Rajab, pasti maggere ontagi, bembegi. Ya, ko idika maggere manuki. Ya. Ako maggere sapi uleng Rajab, hampir dipastikan tidak ada kecuali ko mappabbotting. Tapi ero kabilah Mudhar memang khusus. Ko tama uleng Rajab pasti maggere ontai. Ya, sebagai bentuk pengagungannya terhadap bulan yang sangat mulia ini. Makana iyaro nasabari naseng panritata, naritella ri Nabitta iyaro uleng Rajab ulenna kabilah Mudhar. Ya. Aritella toi Al-Asam. Ya. Yasengnge Al-Asam bettuanna uleng mataru-taru. Ya. Magi na iyaro uleng Rajab uleng mataru-taru? Iyanaro denre urampengengngi makkeda ritellai uleng mataru-taru nasaba hampir yang namanya percekcokan, perang antara satu kabilah dengan kabilah lain, iyaro bessinna ro, aganna maneng ro, parewana ku mammusui, degaga moni. Jadi, degaga nangkalinga dacculie, makana ritellai uleng mataru-taru, saking dena gaga ro gesekang-gesekang. Begitu maksudnya. Jadi, tania uleng mataru-taru bettuanna, iyaro ulengnge mataru-taru. Istilahna, iyaro masahoro'e kajajiang ri tana Mekka ro wettue, mammusu tauwe, sipeddangngi tauwe, mage tauwe, nakko uleng Rajabi, de maneng gaga moni iyaro. Nah, makana ritellai uleng mataru-taru, nasaba de maneng gaga iyaro oni-oni makkuaro yang menandakan kalau terjadi misalnya peperangan dan seterusnya. Makana ritellai Al-Asam. Jadi memang Bapak Ibu sekalian, sejak dulu, ko tamai uleng Rajab, pada denre urampengengngi, itu masyarakat jahiliyah itu selalu, istilahnya memotong hewan, menyembelih hewan sebagai bentuk penghormatan. Dalam bahasa Nabi itu disebut dengan atirah. Ya. Disebut dengan atirah. Ya, jadi makkeda gurutta kue, "Fa innahum kanu fil jahiliyati yadzbahuna dzabihatan yusammunaha al-atirata." Jadi memang sejak dahulu pada masa jahiliyah, narekko tamai uleng Rajab, mereka itu menyembelih hewan yang mereka namai dengan istilah atirah. Ya. Sekalipun demikian, واختلف العلماء في حكمها في الإسلام، فالأكثرون أن الإسلام أبطلها. Ya. Ya, jadi hukumna iyaro maggere khusus ritella atira denre, ya, itu diperselisihkan oleh para ulama, apakah itu masih boleh dilanjutkan? Karena itu kan orang jahiliyah yang melakukan penyembelihan narekko tamai uleng Rajab. Ya, Apakah itu boleh atau tidak? Nah, sebahagian ulama di sini mengatakan bahwa sejak datangnya Islam, penyembelihan seperti itu setiap tama uleng Rajab, de'na, tidak dilakukan lagi. Nah, berarti kalau begitu, ada sebahagian yang lain yang tetap membolehkan. Nasaba makkeda gurutta koe al-aktsarun. Memang kebanyakan ulama mengatakan de'na dipetterru iyaro kebiasaangnge. Makkeda ko tama uleng Rajab maggere ontai tauwe, maggere aga tau, de'na. Tapi kalau begitu berarti kan engka mato saisa panrita, ya, puade makkeda de'sa magaga petterru, yang penting bettuanna. Ya, magina to maggere ya. Kebetulan mawija-wija bembe, mawija-wija sapinge. Ya, magaga digere, yolli maneng keluargae, sikampongnge, bali bolae manre. Kan de'gaga salana kan. Ya, aja si to makkeda, wah, manengka mana kuangnge suro melo dipigau. Ya, de to gaga dallelena bettuanna. Nasaba iyetu agaga de to na makkeda iyapa najaji ko engka pasti dallelena. Iya kan? Ya. Ya. Apa ko de gaga dallele magesenna, pennessa makkeda de nawedding, berarti iyanatu mantaji dallele tu. Makkeda iyatu agaga wedding dipigau nasaba de to gaga istilahna dallele yang menunjukkan bahwa itu tidak boleh dilakukan. Makana makkeda panritae, al-aslu fil asya'i al-ibahah, ya, assalenna sininna agesenna masalah perkarae, iyanaritu wedding. Ma lam yarid dalilun yadullu ala adami jawasihi, selama de gaga dallele pattentui, pannessai makkeda de nawedding ipigau. Jadi ko de gaga dalle berarti wedding tu. Ya. Nah, ero perlu tu ipahang, ero pangka tu tau kayak, aja mana tu de gaga dallelena. Aka, ko iya tu jaji tu, mega ladde tu masalah tu, de no dipigau. Nah, takkala toni simata napigau sejak dulu sampai hari ini kan. De gaga dallelena. Lalu kemudian, Bapak Ibu sekalian, ada juga terkadang yang mempertanyakan, makkeda, iyaro ko uleng Rajabai, engka memang garo sumpajang khusus. Ya, engka memang garo sumpajang khusus, wedding ipigau narekko tama uleng Rajab. Bacangengngi naseng gurutta koe. Fa amma salatu falam yasih fi syahri Rajaba salatun makhsusatun, ya, wal ahaditsul marwiyah fi fadli salati ragaibi fi awwali lailati jum'ati min syahri Rajab kidbun wa batilun la tasih. Nah, memang sebahagian besar ulama itu mengatakan, makkeda sumpajang khusus ilalenna uleng Rajab itu degaga. Ya. Tidak ada. Ya. Memang tidak ada. Tetapi, ya, setelah tahun 400-an belakangan itu, 400-an Hijriah masukna, ada mi sebahagian ulama yang menghidupkan bulan Rajab itu termasuk dengan salat-salat sunnah, gitu. Jadi memang naseng sebelum 400 ke belakang itu, ya, itu tidak ada. Tapi setelah 400 ke atas, ada mi sebahagian ulama yang menghidupkan malam-malam bulan Rajab, termasuk narampe gurutta kue, makkeda pada malam Jumat pekan pertama daripada bulan Rajab. Ada yang menghidupkan dengan melaksanakan salat-salat sunnah. Jadi magaga kan? Salat sunnah mutlak kan bisa. Ya. Pak, sebenarnya Iyaro panritata, ya, ada banyak istilah itu memang tidak populer pada masa apa, pada masa 300 pertama, tapi setelah itu ada istilah-istilah yang disebutkan oleh para ulama dan itu sebenarnya terjadi. Jadi istilahna iyaro anu baru, naiyakia iyaro praktekna riolo pana riolo mappammula mopa Nabitta engka memang. Pada contoh, ya, engka ritella sumpajang Dzu al-Jinahain. Ya, engka sumpajang punna makkepanni dua istilahna ko bicara ogina. Ya. Engka sumpajang makkepanni dua. Nappa na tu yengkalinga mangka sumpajang makkepanni dua, salatu Dzu al-Jinahain istilahnya menurut sebahagian ulama mutaakhirin, ulama-ulama belakangan kita. Tega naro yaseng sumpajang makkepanni dua? Nacontohkanni makkeda, misalna engka tau massumpajang issai. Ya. Massumpajang issai, massebboi ceddi rakaat. Berarti terlambat kan? Jadi wettunna maccue mancaji makmum ko imangnge, berarti lengkap iyaro nabaca Al-Fatihah sibawa pappanguppu laing. Berarti sukku Al-Fatihah sibawa pappanguppu. Pas menre imangnge untuk rakaat ketiga dan keempat, kan ero imangnge Al-Fatihah mani bana baca, berarti kan iya tomani ro nabaca makmungnge, Fatihah tomani sibawa, ya, dena gaga pappanguppu laingnge. Mabbere sellengngi imangnge, natambai alena seddi aga senna, satu rakaat, saba makkeda sesa panritae, rakaat terakhir itu dihitung sebagai pengganti rakaat pertama yang ditinggal. Makana naseng, wettunna tettong yang keempat, purana mabbere selleng imangnge, pasti mabbaca Fatihah, mappanguppu toi. Jadi mappanguppui di rakaat kedua, mappanguppu toi di rakaat keempat. Iyanaro ritella salatu dzil jinahain. Ya. Sampajang makkipanni dua. Itu istilah. De tu gaga makko, de tu gaga lalenna kitab fikih, tapi itu mustalah yang diajarkan oleh para guru kita, para ulama kita. Istilah mi wa iyaro, nayakia iyaro parattena sejak dulu engka. Makana makkeda panrita fikih, la musyahata fil istilah. Iyaro istilah-istilah makkuaro de to nawedding bettuanna ipancaji nassabari na mappangewang tauwe. Ya, makana makkeda panrita fikih sesa, al-ibratu bil ma'ani wa laisa bil mabani. Yang menjadi ukuran itu adalah substansinya, bukan namanya. Ya, substansinya. Mutoi beda asenna nakko iya mato, iya mato, berarti dega pada, degaga bedana kan? Ya kan? Ya. Makkedaki songko haji. Ya. Yang penting tana songko ko, songko haji, berarti melo mapute songko hajinna, elo maridi-ridi, elo macella, senna songko haji. Ya. Jadi substansinya kita lihat, bukan namanya. Ya. Begitu juga Bapak Ibu sekalian, ya. Puasa. Makkeda tu gurutta ke, falam yasih fi fadli shaumi Rajab bi khususihi syai'un anin nabiyyi wala an ashabihi, walakin ruwiya an Abi Qilabah qala fil jannati qasrun, ya, li sawami Rajab. Ya. Wa Abu Qilabah min kibarit tabi'in la yaqulu, ya, la yaqulu mislahu illa an balagin. Ya. Jadi, de to gaga ritella, aga senna, makkeda gurutta koi, Pak, iya kitab sebenarnya ini kitab Guru kita Imam Ibnu Rajab kebetulan mazhabnya adalah Hambali, bukan mazhab Syafi'i. Jadi ipahattoni cedde makkeda mungkin dia sedikit agak beda dengan yang dia masahoro biasa engkalinga. Nah, jadi makkedai ya terkait dengan keutamaan berpuasa pada bulan Rajab itu tidak ada satu pun hadis secara khusus dari Nabi yang menunjukkan hal seperti itu. Itu perspektifnya ini penulis kitab. Tetapi ya memang katanya ada riwayat yang bersumber dari Abi Qilabah bahwa di dalam surga itu ada kasar, ada istana yang disiapkan bagi orang-orang yang berpuasa di bulan Rajab, dan istana itu ya tentu hanya bisa didapatkan oleh orang-orang yang menghidupkan bulan Rajab itu termasuk dengan puasa. Ya, jadi ada istananya bagi orang-orang yang apa? Yang menghidupkan bulan Rajab dengan puasa-puasa sunnah. Kenapa ini terjadi? Pak, ero sitongeng-tongenna uleng Rajab, ya, juga disebutkan di dalam kitab ini bahwa ya, bulan Rajab itu secara umum adalah bulan haram, ya kan? Bagian daripada salah satu daripada empat bulan haram. Nah, makkeda gurutta kue, wa qad kana ba'dus salafi yasumu al-ashhur al-harama kullaha, minhum Ibnu Umar wal Hasan al-Basri wa Abu Ishaq. Ya. Bahkan wa qala Tsauri, "Al-ashhurul hurumu ahabbu ilayya an asuma fiha." Ya. Bahkan ya, iyaro saisa sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam lebbi matilulunna mappuasa narekko tamai uleng-uleng haram. Tania bawang uleng Rajab, tapi Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, ko tamai eppa ulengnge, hampir mereka itu tidak pernah tidak berpuasa selama satu bulan penuh itu. Termasuk niga? Pangulutta Abdullah ibnu Umar, sahabatna ro Nabitta. Anakna Pangulutta Umar bin Khattab. Ya. Al Hasan Al Basri, termasuk Pangulutta Hasan Al Basri. Iya manengnge termasuk matilulu mappuasa narekko uleng haram, termasuk pasti uleng Rajab bettuanna ko. Wa Abu Ishaq. Bahkan makkeda anre gurutta Imam Ats-Tsauri, Sufyan Ats-Tsauri itu seorang ulama fikih, ulama hadis juga. Ya, makkeda, "Al-ashhurul hurumu ahabbu ilayya an asuma fiha." Bettuanna uleng-uleng haram termasuk uleng kaminang upoji mappuasa ri lalenna. Ya, mappuasa narekko uleng Ramalangngi, tetapi selain daripada bulan Ramadan, ko tamai uleng-uleng haram, ya, gurutta Imam Sufyan Ats-Tsauri itu juga lebih suka dia berpuasa di dalamnya. Ya, termasuk ni pasti uleng Rajab, ya. Ada riwayat mengatakan, "Anna Usama bin Zaidin kana yasumu ashhural hurum." Faqala lahu Rasulullah, "Sum Syawwalan," fataraka ashhural haram, wa sama Syawwalan hatta mata. Termasuk iyaro pangulutta Usama bin Zaid. Iyaro Usama bin Zaid, anakna pangulutta Zaid bin Haritha. Iyaro Zaid bin Haritha, anak angkatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebelum turun ayat berkenaan dengan pelarangan, istilahnya melakukan adopsi. Ya. Nah, ye Usama bin Zaid ini, ya, kebiasaanna iyanaritu selalu berpuasa pada bulan-bulan haram, termasuk bulan Rajab. Jadi mega sahabat sebenarnya yang menghidupkan bulan-bulan haram termasuk bulan Rajab itu. Jadi ko engka tau makkeda, "Ah, tidak ada itu, apa istilahnya, hadis, tidak ada contoh, tidak ada apa terkait dengan anjuran berpuasa pada bulan Rajab," tarampengenni. Makkedai anre gurutta Imam Al-Hasan Al-Basri, pangulutta Abdullah ibn Umar, pangulutta Sufyan As-Sauri, pangulutta niga senna, Usama bin Zaid, sahabana ro Nabitta ro, Usama bin Zaid. Bahkan Usama bin Zaid itu disebut oleh sahabat yang lain sebagai kekasihnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Gimana ro? Ko uleng-uleng haram ini pasti dia hidupkan itu puasa. Rajab itu dengan puasa, termasuk Abdullah bin Umar. Ya, dan seterusnya. Intinya, Bapak Ibu sekalian, ya, ko yulle mappuasa, mappuasaki. Ya. Makkeda ya, ulle mo mappuasa, tapi paling cica dua, kedua ngessomi bawang. Lainna ya buka tuttu kan. Ya, iya tona yulle. Ya. Iya tona yulle. Ya. Dena makkeda iyapa najaji narekko, iya, masih. Dena makkeda iyapa najaji narekko sikua jumlahna puasa, ya. Sesuai dengan kemampuan. Kan aturanna makkeda Nabitta, "Idza amartukum bi syai'in fa'tu bihi mastata'tum." Narekko engka wapparentang lao riko, pigau'i pada tone mulle. Tapi yang dimaksud dengan perintah di sini bukan perintah yang statusnya wajib. Apa ko makkedaki parenta wajib ya tona yulle, engka situ alasan makkeda depa ya ulle makko, iye bawa ulle. Dena tuju ko makkuero. Ya. Bettuanna iyaro Nabitta anu de'e nawajib, nakko napparentangngi, nanjurkangngi, ya ko yullei ipigau'i, siaga yullei, iyanaro dipigau, de tono dipassalewe. Ya. De'ni passale. Ya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, itu na yulle, Bapak Ibu sekalian. Depa nattama Isya. Ya, depa. Ya. Ya. Termasuk, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, yang disebutkan juga di dalam kitab ini oleh guru kita, ya, kebiasaan sebahagian masyarakat dulu itu, mereka itu ketika bulan Rajab, mereka itu sudah memulai membayarkan zakatnya. Ya, jadi narampe gurutta koe, "Faqad i'tada ahlu hadhil biladi ikhraj az-zakati fi syahri Rajab." Ya. Jadi ada sebahagian, apa namanya, penduduk kota, penduduk negeri itu napubiasangngi narekko tame uleng Rajab, di situmi mereka berbondong-bondong membayarkan zakat malnya. Ya, ya terserah kan. Polei ni banna polei. Ya. Wala asla lidzalika fis sunnah. Ya, sekalipun memang tidak ada hadisnya secara khusus mengatakan makkeda ko tame uleng Rajab magello nakku muaja memang ni sekkemu. De. Ini kebiasaan saja. Ya. Kebiasaan saja. Pada metu idi banyak kebiasaan-kebiasaan kita di sini, degaga dallelena kan? Aga contohna. Uleng Rajab, ya kelo ni tama Ramalang, mega situ mappabotting. Nah, de to gaga dallele makkeda ko uleng Rajab magello tu mappabotting. Aja mappabotting ko Ramalangi, ya kan? Padahal de to gaga dallele makkeda de no di mappabotting ko Ramalangi. Cuma ko mappabotting Ramalangi, marajji to tu, Pak. Patolo to manre-anre na itu pa to mappabotting ko essoe, akko wenni solo anu mani bahaya. Loni loka mattarawe, itu kebiasaan saja itu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Yarega dena mappabotting narekko musim haji wi. De to gaga dallele makkeda de no di mappabotting te ko musim haji kan. Tapi magi di ibu biasanya de to mappabotting ko musim haji. Ya, paling tidak alasannya makkeda, tajengngi keluarga kebetulan menre haji. Lisupi salama matu supaya maddeppu-deppungeng manengngi, maroa-roaki. Gello kan? Ya. Nah, yang tidak boleh itu melakukan pernikahan sementara melakukan ihram. Itu memang tidak boleh, kan haddese'na ero. Ya, ko lainnya de, itu kebiasaan. Pada nih, sebahagian, apa namanya, penduduk, apa, negeri itu, pertama bulan Rajab, ya, mereka berlomba-lomba untuk, apa istilahnya, melakukan, ya, termasuk mengeluarkan zakat harta yang mereka punya itu. Nah, bagaimana dengan umrah pada bulan Rajab? Wa amma al-i'timaru fi Rajab, faqad rawa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam i'tamara fi Rajabah. Jadi, engka riwayat memang makkeda magi ero namaserro malebbi umrah tauwe narekko uleng Rajabi, nasaba iyaro riwayatna pangulutta Abdullah ibn Umar menjelaskan bahwa Nabi itu pernah melaksanakan umrah pada bulan Rajab. Nah, iyanaro mancaji dasar. Fa ankarat dzalika Aisyatu alaihi, ya, sekalipun juga di satu sisi Aisyah tidak menyetujui pernyataan Abdullah bin Umar itu. Ya, bettuanna seakan-akan Aisyah nassakkarengngi makkeda de nengka na lokka umrah Nabitta ko uleng Rajab. Tapi kan sahabat juga yang satu ini tidak mungkin, aga istilahna ro, kapau-pau makkeda pura Nabitta lokka manu ko dena tongeng. Ya, jadi biasalah riwayat-riwayat begini ini ya. Ya. Bahkan termasuk pangulutta Umar bin Khattab itu menganjurkan orang melakukan umrah pada bulan Rajab. Wastahabba al-i'timar fi Rajab Umar bin Al-Khattab wa ghairuhu. Ya, bahkan Aisyah juga melakukan itu. Ya. Jadi Aisyah sendiri juga melakukan umrah pada bulan Rajab. Sekalipun tadi sebelumnya nassakkareng makkeda ero Nabitta de nengka na umrah Rajab, pa ero Nabitta dalam riwayat itu hanya tiga kali saja umrah selama hidupnya. Dena pada idi to Bonewe matebbe. Wah, engkana to makkukkue minggu-minggu bola-bali Bone Mekkah. Tanana Bone Juppandang, Bone Mekkah. Minggu-minggu, uleng-uleng. Ero Nabitta ketellumi bang umrah. Alhamdulillah, bettuanna. Ya, ko memang engka kesempatan, engka laleng, engka mato pakkulle, engka aga, ya. Menreng. Nah, ceddi haddese nappagguruang Nabitta, alhamdulillah, iye tentu haddese parillo doang. Ya, narampe anre gurutta Imam Ahmad bin Hambal, makkeda, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan." Ini sebenarnya hadis diriwayatkan oleh guru kita Imam Ahmad, sekalipun sebahagian ulama hadis yang lain mengatakan bahwa hadis ini dhaif, hukumnya lemah. Tapi bukan berarti makkeda iyaro haddese e ko malemma ya biangi. Mega to tau salah paham, haddese malemma abbiangi. Oh, de. De na makkeda malemmana haddese e ya bianna, nasaba tania to hadis maudhu, tania to hadis mungkar. Pa itu sitongeng-tongenna agamae, terutama persoalan fikih, banyak sekali itu hukum-hukum yang disimpulkan oleh para ulama berdasarkan hadis-hadis dhaif. Iya. Ya, makanya tu termasuk anre gurutta Imam Asy-Syafi'i ritellai Nasirus Sunnah. Ya, penolongnya hadis. Kenapa? Nasaba ero na pangulutta Imam Asy-Syafi'i, ya, de na sembarang tappa makkeda de welo pake hadis e. Termasuk hadis-hadis daifnya itu. Ya. Ya, makkeda hadis daifna ya bianna. Nah, terakhir, kato makkeda, selama tania Imam Bukhari riwayatkan hadis e, de utarimai. Pakko Imam Bukhari nasu magello. Nah, perlu te pannessa makkeda ero Imam Bukhari meriwayatkan banyak sekali hadis, ada mengatakan sekitar 600.000 hadis, tapi kalau dipilah-pilah tidak segitu karena itu banyak yang berulang-ulang, takrar. Nah, cuman intinya, yero pangulutta, gurutta Imam Bukhari itu menulis beberapa kitab hadis, ada namanya kitab Al-Adabul Mufrad. Yero kitab Al-Adabul Mufrad, di situlah Imam Bukhari mengumpulkan hadis-hadis yang menurutnya secara pribadi adalah hadis yang bermasalah. Jadi, ero pangulutta Imam Bukhari, de to nabbiangi hadis e, napaddeppungemmi, nainappa ni buara ceddi kitta ritella Adabul Mufrad. Hadis daif togi, adanna togi sahabat-sahabat, engka maneng koro napaddeppungeng. De napada idi sesa makkukkue, abbiangi tu, Pak, madodong, gitu. Imam Bukhari de napakkuaro, dan tidak ada ulama yang sebenarnya begitu. Ya, jadi padani ero parellau doanna, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya, kamang kato makkampar kaya gaya aja na mubaca itu, nasaba hadisnya adalah dhaif, de na makkuaro. Ya, de na makkuaro. Taroni dhaif, yang penting tania to palsu. Ya, jadi namanya dhaif itu belum tentu juga palsu. Kan kedhaifannya hadis itu bisa saja disebabkan karena rawinya atau disebabkan karena apanya, begitu. Banyak faktor. Dan terkadang dhaif menurut siapa, sahih menurut siapa, begitu. Ya. Muni nih. Ya, saya kira itu Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, malampe mupa pembahasannya, tapi ya, belum ini diaga. Insya Allah ko engka sunge nawaregi Puang Allah Ta'ala, nanti kita lanjutkan kembali pengajian kita. Allahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.